Awe mi ta bai konta bo di nos reakshonnan di peliger, nos fight, nos flight i nos freeze response. Den mundu di animal, bestianan, pa nan por sobrebibí, nan tin mekanismonan di defensa ku nan ta usa pa por garantisá nan sobrebibensia. Esaki na momentu ku nan ta persibí peliger. Bo tin un lehon ku por ehèmpel ta bringa, un biná ku ta hui i un konènchi ku ta vries. Tur esaki pa garantisá ku nan por sobrebibí. Pero, nos komo hende tambe tin e reakshonnan di defensa aki na momentu ku nos ta den peliger òf nos sinti ku nos ta wòrdu menasá òf nos ta vulnerabel. Bo tin hende ku ta bringa, hende ku ta hui i hende ku ta vris. Meskos ku e leon, tin hende nan reakshon ta pa defendé nan mes dor di bringa. Otronan nan defensa ta dor di hui, meskos ku e biná, i otronan, manera e konènchi, ta vris. Laga nos wak e hende ku ta reakshoná dor di bringa. E hende ei ta usa sarkasmo, ta pleita, tin un reakshon emoshonal, impulsivo, ofensivo i defensivo. E reakshon di sarkasmo, pleitamentu, tambe e reakshon emoshonal, e reakshon impulsivo i tambe ofensivo i defensivo, Ora bo tin un òf mas di esakinan huntu, por oumentá violensha, frustrashon i kulpa bo mes. Alabes, e por disminuí produktividat, e ta daña e teamwork i daña relashon. Awor e hende ku ta hui. E hende ku ta hui, su reakshon por ta dor di apsensia, por ehèmpel den forma di arbeidsongeschikt, Dor di ninga, hala for di otronan, isolá su mes i evitá, por ehèmpel dor di hasi uso di alkohòl òf droga. Ora ku nos tin hendenan ku ta hala nan mes for di otro, ku ta ninga, ku ta isolá nan mes òf ku ta evitá, esakinan por tin hopi influensha riba e grupo òf riba e tim. Tambe por oumentá kosto Por bin èkstra gastunan di planifikashon i por trese frustrashon, ta baha produktividat i tambe tin un mal influensha riba e tim òf e grupo. I por último nos ta ban wak e reakshon di vris. E hende ku tin reakshon di vris manera konènchi ta e hende ku ta reakshoná dor di paralisá i bira inmóbil. E ta haña problema pa rashonalisá, pa por pensa, su focus e ta bai tin problema kuné i tambe e hende por tin problema pa hasi mas ku un tarea a la bes. Tin ora e ta deseá ku e ta invisibel. Konsekuenshanan ta ku trabou no ta kana i tin hopi inefisiensia. Tambe e por tin un influensha hopi negativo riba e tim òf e grupo i por kousa un bahada den produktividat, daña relashon i komunikashon. Ban para ketu, pasobra ora nos ta sinti ku nos ta den peliger, nos no ta tuma bon desishon, nos ta drenta pániko i nos reakshonnan no ta bon manera ya nos a mira kaba. Nos sentimentunan ta wòrdu amplifiká ora nos ta sinti ku nos ta vulnerabel òf den peliger. Ta importante pa nos stòp, para ketu, realisá i pensa. Nos reakshonnan ku nos tin komo hende ora nos ke defendé nos mes ora nos ta sinti nos vulnerabel òf den peliger, esaki ta stroba nos pa yega na un liderazgo stabil. Importantísimo pa nos para ketu riba nos reakshonnan, pa nos reakshoná mas ku kompashon, pa nos por tin mas influensha riba e manera ku nos ta duna òrdu, direkshon i e manera ku nos ta komuniká. Ban focus riba lokual ku nos tin kòntròl riba dje pa nos por haña e sentido di kòntròl bèk. Pone man na obra. No para ketu, move. Asina nos ta pone moveshon den lokual ku ta para ketu. Ta hopi importante pa nos pa nos por wak nos mes i reakshoná for di nos parti mas madurá i mas positivo. Nos por, ban p'e!